खापानि ताखौ tei bukuk song जों wansugui denai o jorao गोबांमा तिप्रा हास्तेओ आयang narni फायनाय गोबांमा बांलादेशी illegal migrants rok गोबांमा wngui फायमानि bai o hasteni tiprasa salsa majority tongmani pheba tabuk minority wngui thangka Bharat hakotor bai takijak Home Minister Amit Shah bai tini kwbangma thaio illegal migrants tongmani bagui o hani indigenous people borokni manthai sokthai sekjagui tongkha hinui wansugui khakawai nai tini Bharat hakotorni Home Minister saklaimani phiaba o jorao jwng chobao jwng kebono nukliya choba omo simino wngsiwo bobagra bai tui tuljak tipra motharokni simino choba kotor nongkhormani nugo phiaba tabuk jwng haino hai latest news bo jwng nugui tongo chini borom ganang David Mura Singh bobo kaitham sanmungno tui tipra hasteni nongkhorui Delhi jora himui thangnani bagui sakno yafar sugui dophani bagui hinui sakno yafar tabukbo himui tongkho bini sanmungrogo jwng jotono wansukthai sini Greater Tipraland tei sini Tiprasa Accord implementation wngmani bagui tei sini Bangladeshi pushback khainani sanmungo bini sakno yafarjak phiaba o jorao BJP neta rok tangui siring siring amo jwng jotono wansukthai o lukurok sini montri sini MLA sini MDC tangui siring siring tini BJP khlainai neta rok tangui CPM ni chini Jitendra Choudhury songrok hai tangui CM Radha Charan ex CM Radha Charan song hai tangui khorang twisaliana tini ayang nani phaiui kwbangma Bangladeshi